วัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. Hello, สวัสดีครับ and good morning. Welcome back again to today's class of MPA101. Sorry I'm late. I was supposed to be at 8:30, but it's raining. Okay. So yesterday I was trying to tell you and explain to you how do we use or when do we use must and have to. So I'll revise it again and let's go back again to the class of yesterday that we stopped. สวัสดีครับ and yes วันนี้เรียน must กับ have to เมื่อวานนี้ไอเคยสอนนิดเดียวเองเพราะวันหมดเวลา so สอนไม่ทันแต่วันนี้เป็นเรียนก่อน must กับ have to must กับ have to เป็นเหมือนกันเลย it's the same thing เป็นเหมือนกันสองอันแต่ว่า must ใช้กับปัจจุบันกับอนาคตโอเค must ใช้กับปัจจุบันกับอนาคตโอเคอดีตใช้ไม่ได้ must คืออะไรมีสมมุติว่าสมานพูด you must wear your seat belt you must cast your vote for the elections you must be honest you must not tell a lie โอเคอันนี้ must คืออะไรเป็นต้องการ 100% ถ้า you ไม่ได้ทำถ้า you ไม่ได้ทำเวลาสมานพูด must แต่ you ไม่ได้ทำเลย you เป็นโดนปรับได้ you เป็นคูบได้ you must not เป็นปฏิเสธ you mustn't take bribe mean you ห้ามใช้ตั้งใจโต you mustn't take bribes you mustn't cheat you mustn't be dishonest you must be fair to everyone อันนี้เรียกว่า must you mustn't cheat in the exam you mustn't cheat for the government you mustn't cheat you mustn't do something wrong you mustn't break the laws of the country อย่าผิดกฎหมายนะอย่าทำผิดกฎหมายYou mustn't take drugs. You mustn't sell drugs. You mustn't smoke in public places. ห้ามสูบบุหรี่ที่มีทุกคนอยู่หลายอย่าง mustn't mean 100% ไม่ต้องทำ and must means 100% ทำ must ใช้กับ verb หนึ่ง I must go I must play I must eat I must sleep I must read my book I must know the constitution of the country I must know the culture of Thailand อันนี้เรียกว่า must โอเค must ใช้กับทุกประธาน I you we they he she it ใช้ได้หมดแต่ว่า must ใช้กับ verb หนึ่ง onlyโอเค must ใช้กับ verb หนึ่ง only and then must ใช้กับ to infinitive ไม่ได้ must to go ผิด I must go ถ้าเป็น must ใช้ to ไม่ได้ใช้ verb 2 verb 3ไม่ได้ต้องใช้ must บวก verb หนึ่งเฉพาะโอเคเข้าใจไหมครับถ้าต้องใช้อดีตต้องทำอะไรอันนี้เป็นไม่เหมือนกันอดีต yes like last week I must go to school last week ไม่ได้ผิดโอเคต้องทำอะไรต้องเปลี่ยนกับ have to has to and had to ถ้าใช้ have ต้องใช้ to บวก verb หนึ่ง have ใช้กับประธาน I you we they have to บวก verb หนึ่ง I have to read my book I have to go to work I have to follow the traffic rules เวลาขับรถใช้ rule ของการจราจร I have to be kind to pedestrians เวลาคุณเดินมา on the บนถนน you go stop the car and stop the other cars and let the pedestrian passเข้าใจไหมครับโอเค I have to she has to wear a uniform to school she has to be in school at 8:30 he has to follow the rules of the country he she it เลยโอเคไหมเข้าใจใช่ไหม
I you we they ต้องใช้กับ have he she it ต้องใช้กับ has ข้อหมายเหมือนกันกับ must same must ก็ 100% have to has to ก็ 100% เหมือนกันโอเค so must กับ have has ต้องใช้ปัจจุบันกับอนาคตถ้าอดีตต้องทำอะไรต้องกับ had had yesterday evening I had to wear a raincoat because it was raining เมื่อวานนี้แบรนด์ต้องใช้เสื้อกันฝนเพราะว่าฝนตกหนักมาก yesterday I had to wash my motorcycle I had to wash my motorcycle because it was wet and dirty เมื่อวานนี้แบรนด์ต้องล้างรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็นสกปรก dirty เนาะเป็นนำกระเด็นมาบนถนน and the whole motorcycle was so dirty okay so had to can be used for the past tense ทุกประธานเหมือนกัน are you we they he she it เป็น had to บวก verb หนึ่งเข้าใจไหมครับโอเคครับ now หน้า35 please เปิดหน้า35Okay. Must and have to are both used to express obligation. There's a slight difference the way they are used. Must expresses that the speaker thinks is necessary. I must stop smoking. We mustn't go. It's already midnight. Have to suggests that somebody else has imposed a decision. Tom has to wear a uniform at school because have to someone มีใครบอก you ต้อง have to นะ because it's a rule so when you come to my university you have to wear a uniform why because that's the rule of BTU put when you're driving you have to wear a seat belt because อันนี้เป็นกฎหมายอันนี้เป็น someone มีใครบอก you ต้องทำแต่ว่า must no must you คิดว่าเป็นจำเป็น so must กับ have มีแตกต่างอะไร must มีฉันคิดว่าอันนี้ต้องถามนะไม่มีใครบอกมีอยู่ต้องถามแต่ว่า have to มีใครบอกอยู่ต้องใช้นี่นะถ้าไม่ใช้โดนปรับหรือจับเข้าใจไหมครับอันนี้ไม่แตกต่างกับ must กับ have to or has to or had to must mean you คิดเอง you think oh จำเป็นไอต้องทำนี่เพราะว่าทำให้อันนี้ถ้าไอไม่ทำมีปัญหากับตัวเอง but if you say have to that means someone มีบอกอยู่มีกฎหมาย someone บอกอยู่ห้ามทำนี่นะหรือทำนี่นะ 100% เหมือนกัน like when you go to a Thai person's house ถ้าไปบ้านคุณไทย you have to take off your shoes ต้องถอดออกรองเท้าไม่ใช่ you คิดเองอันนี้เป็นวัฒนธรรมของไทยแลนด์ so เดี๋ยวบอกห้ามใช้รองเท้าแล้วเข้าไปบ้านโอเค then note have to and can be used in all the tenses have to ใช้ได้ทั้งหมดSonia has to work for her mother to take her home. The work hasn't finished. John has to come back tomorrow. Must ใช้กับปัจจุบันกับอนาคต Must can be used to talk about present or future. Tom doesn't have money to pay for his tuition fees. He must call his mother tomorrow. แต่ว่าbut it can't be used to talk about the past อดีตใช้ไม่ได้ okay you can't use in the past May broke her cup of tea coffee she had to buy a new one May เป็น
แจกแก้วกาแฟชีต้องซื้อมาใหม่โอเค now exercise 5 please exercise 5 please เติม1ถึง10 please 1ถึง10โอเค teacher have you 2 minutes นะครับ Okay, please do exercise 5. ทำ exercise 5 นะ1ถึง10 Okay, now let's go to number 1. Okay, you don't have to take me home because my father is giving me a lift. บอกว่าไม่ต้องมารับฉันนะเพราะพ่อมารับเอง Number 2, you must not talk to her like that. She's your mother. บอกว่าอย่าพูดขนาดนี้นะของอันเป็นแม่ของอยู่นะต้องมีสุภาพ Even if you โมโหYou can't shout at your mother. You mustn't. Okay, number 3. Today is the due date. บอกว่าวันนี้อายุใบเสร็จนี่หมด So we have to pay the bills. Why? ทำไมI have to because กฎหมายบอกว่าเป็นวันนี้อายุหมดแล้วไม่ใช่youคิดเอง on the bill บอกโอ้ต้องจ่ายไปนะวันที่1วันนี้เป็นวันที่6วันที่7แล้วถ้าไม่ใช่ already you are late ไปแล้ว maybe you have to โดนปรับนะ maybe fine because you are late okay To be eligible for financial aid คืออะไรกู้ตังค์ aid means help ถ้าเป็น aid เป็นตัวย่อตัว big one you know ตัว A big I big D big อันนี้เป็นโรคอันนี้เป็นdisease โรค it's a you know it's a disease called AIDS you know like people get AIDS and they die so easy because for AIDS ไม่มี vaccine ไม่มี medicine if you get it if someone get it gone ไปแล้ว but die slowly so but ถ้า AID small A ตัวเล็ก I ตัวเล็ก D ตัวเล็กอันนี้เป็นเรียกว่า help ช่วย financial aid ช่วยเงิน to be eligible for financial aid one must be 21 years of age now number 4 ต้องจ่าย must ก็ได้ has to ก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นกฎหมายเพราะว่ากฎหมายใครบอกใครแล้วก็บอกถ้าอยู่อายุ21นะ you can กู้ตังค์ได้อันนี้เป็น law ไม่ใช่ you คิดเอง so must sorry has to number 5 proper identification is required at the entry at the entry so everyone must have their IDs with them อันนี้เป็นกฎหมายถ้าอยู่เข้าห้องนี่อยู่ต้องโชว์บัตรถ้าไม่มีบัตรเข้าไปไม่ได้โอเคเนี่ย proper identification มันต้องมี ID เป็น DD นะไม่ใช่ ID อยู่ print เอง no okay number 6 if Katie wants to stay healthy
she has to have a diet high in fiber and low in fat now นักเรียนplease go to exercise ข้อ6นะต่อไปพิมพ์ผิด fiber ไม่ใช่ต้องมี fiber F I V E sorry F I B E R not V เอาใหม่ number 6ใช่ไหม if Katie wants to stay healthy she has to have a diet high in fiber no fiber F I B E R fiber okay so if Katie wants to stay healthy she must have a diet because okay number 7 all the workers have to be punctual in this company or they get fired เพราะว่าทุกคนมาที่นี่ตรงเวลามาสายก็โดนไล่ออก that's why I answer เป็น B because อันนี้เป็นกฎหมาย law ของบริษัทนี้อยู่ไม่ได้คิดเองบริษัทบอกแล้วทุกอยู่เวลามาครั้งแรกบอกอยู่ต้องมาตรงเวลานะบุหรี่สูบไม่ได้ทีนะหลายอย่าง so ถ้าอยู่ตามกฎหมายไม่มีปัญหาถ้าอยู่ break the law มีปัญหา number 8 a good counselor คืออะไรเป็นที่เป็นจิตวิทยา like psychologist psychiatrist a good counselor has to be able to help people achieve optimal school life balance okay so number 8 A or B answer ต้องมี A counselor must be able to help students because he คิดเองแต่he ต้องช่วยเด็ก so must be able to number 9 number 9 you must read the instructions carefully before you turn on the machine otherwise it would be dangerous ที่บอกว่าถ้าอยู่เปิดเครื่องใช่ไหมunder read the manual อ่านด้วยเพราะว่าอยู่ไม่รู้เรื่องอันเดียวเปิดสวิตช์แล้วก็ตุ่มช็อตเลย be careful okay. number 10 you have to get at least 7 hours of sleep tomorrow night for the upcoming exam บอกว่าถ้าอยู่มีสอบใช่ไหมอยู่ต้องนอนประมาณ7 ชั่วโมงเพราะว่าถ้าไม่ทำเรียนสอบไม่ได้เลย you can't do the exam okay let's go to the next page and that's page 77หน้า77ครับokay now this unit number 9 บทที่ 9เรียนเกี่ยวกับภาษี tax now tax tax and พหูพจน์เป็น taxes ไม่ใช่ taxis ถ้าเป็น taxis เป็น taxi แล้วอันนี้ taxes and then taxis ไม่เสียงไม่เหมือนกันI have to pay my tax. The government collects money from taxes. Yesterday, I took a taxi to the airport. In Thailand, most taxis are yellow and green. เข้าใจไหมครับ Yes. You know, I mean, sometimes you may ask me, teacher ทำไมเป็นภาษาอังกฤษเป็นตลกงง like okay now Miss อยู่รู้จักไหม New York City have a ผู้หญิง okay she's called the Statue of Liberty okay Statue of Liberty okay Liberty สะกดอะไร LIBERTY
and เวลาอยู่ว่างอยู่ไปนั่งชั้น3ของ ASEAN Building อันนี้เป็นห้องสมุดห้องสมุดเป็นสะกดอะไร LIBRARY and Statue of Liberty is LIBERTY so the first three ครั้งแรกเป็นของห้องสมุดเป็น LIB and เสรีภาพก็ LIB แต่ว่าอันนี้เป็นนิวยอร์ก Statue of Liberty ห้องสมุดเป็น Library เข้าใจไหมที่จะพูดอะไร because ห้องสมุดเป็นสะกดอะไร LIBRARY and เสรีภาพคือสะกดอะไร LIBRARY so the ห้องสมุดกับเสรีภาพเป็นตัว3ตัวครั้งแรกเป็น LIB เหมือนกันแต่ว่า the Statue of Liberty New York เรียกว่า Statue of Liberty ไม่ใช่ Statue of Liberty and ห้องสมุด is library ไม่ใช่ library do you understand me right เข้าใจใช่ไหม yes so that's why be careful you ต้องฟัง and get the correct sound same เมื่อกี้ now ภาษีเรียกว่า taxes แต่ว่าที่อยู่ไปสีเหลืองสีเขียวอันนี้ taxi it's not the same it's different you know taxes and taxi okay now the คุณขับรถแท็กซี่แล้วก็ taxi driver but Thai people ชอบพูด chauffeur ปกติเป็นคุณขับรถส่วนตัว supporting Brian อนาคต I รวยมาก I rich man and I ขี้เกียจขับ okay I have a chauffeur driving me it's a chauffeur and understand but a taxi should be a taxi driver because he ขับรถแท็กซี่ไม่ได้ขับรถส่วนตัวI heard many times Thai people say chauffeur used gone it's not the correct word you know because chauffeur is usually used for private car ส่วนตัวรถของเอง okay so remember you must get the correct sound and the correct words are difficult you know they're not the same every time okay now in this chapter or in this chapter number 9 you are going to study what is the meaning of tax now you know tax มีหลายอย่างนะ have many tax you have personal tax wealth tax then import export duty and tax then sales tax also there are so many taxes that the government collects from you income tax ถ้าอยู่เงินเดือนเป็น10,000 กว่า10,000 up อยู่ต้องจ่ายเงินเลยอยู่ต้องจ่ายประมาณภาษี but if you show to the government that I have to spend this on AIA on this ประกันชีวิตประกันสังคม or you ไม่สบาย and you went to the hospital I think the government returns your tax back to you they give it back to you but you have to file in your return อย่าส่งบัญชี to the excise department and then they check and then they tell you okay get your money back many businesses you know they don't want to pay the tax so they have special auditors they come from outside and they check your account and make it nice for you and give it back to you but I think we should pay taxes why if we don't pay the tax then how can the government maintain the roads how can the government take care of the road take care of the electricity and clean the road who is going to do it so sometimes we should understand too that yes we need to pay the tax because that is the money that is the money that the government uses for public safety so many things to pay here pay there road to be repaired lights to be changed and so many things to be done but supposing each one of us say I don't want to pay tax I don't know where my money goes
Another person says, no, I don't want to pay the tax because I don't know what the government is doing with my money. Some people say that, your money, that the tax paid from you, okay, that money goes to the prisons, prison called a coup. And sometimes I feel also it's correct, I think it's right. I mean, those guys who are sitting in the jail are eating my money, are eating her money or that one's money. Because your tax goes to feed those guys in prison. Sometimes people think, why should I feed them? They did something wrong and they are sitting in jail and eating my money. Correct? Yeah, so sometimes people are right too. So what to do? I mean, he's a criminal. He killed someone or he did something bad, but who knows why he did that? Because, sometimes people have a limit to frustration. Frustration is up to here. And and finish. And anger, when you're angry, you don't think 10 times. So they say, when you're angry, and if you do something, bite your finger. And then, okay, you calm down. Or if you're angry and you're fighting, just leave it and go. Calm down and come back again. Because once you do something wrong, gone for life, Like supposing you're angry with someone, and you take the gun and shoot the person. You shot, he's dead, poor guy, man is gone. What happens to you in jail? He's gone, that's okay, your future is gone. So if you're angry, sometimes, like a boyfriend, girlfriend have problems. Girl cannot, cannot be together. So, okay, go, you'll find someone else, calm down. She'll find someone else, calm down, it's okay. You were not meant to be with her, or she was not meant to be with you. By killing someone doesn't solve the problem, but another problem stands for you there. You are in jail for all your life. Finish. And in some countries, they have the death sentence. That means the judge says, you killed him, okay, the law will kill you. Finish, end of you. So think carefully. Whatever you do, I mean, if you have to pay the tax, well, you have to pay it. What to do about it? What the government does with it is none of my business. But I did my duty as a good citizen to pay the money. Understand, right? Okay. Okay, so yes, so be careful how you behave in society, because we are social animals, and being in society, we have to follow the norms and condition that everybody does. You can't be somebody special, and say, I don't want to do it. No, it's not correct. Okay, let's go to number 1, burden. Okay, burden. Burden means like supposing now, someone is sick, permanently sick, or someone is like pecan, like cannot walk, don't have proper legs, or cannot hear, cannot see. Okay, what to do? It's a physical handicap. But sometimes that person becomes a burden on other people because he cannot do things by himself. So he needs to call, hello, mom, please take me to the toilet. Hello, dad, can I go with you for an outing? Can you take me for an outing? Hello, my sister, can you come and play with me? So it's a burden for people because nowadays, everybody has their own life. So be careful, when you're driving or doing something, make sure that you eat proper food, you do the right thing, pray too, prayers also help a lot, pray, love one another, don't fight, because anything can go wrong. Today you're healthy, strong, tomorrow anything can happen. So yes, so don't try to be a burden to other people.
In America and in the West, people are working, so very hard. And sometimes they have a grandmother who is 80 years old, grandfather 90 years old, and what to do? How to take care of them? The boy is working, the father is working, the son is working, the daughter is working. They need money because today everything is so expensive. Not like 50 years ago, 20 years ago. Things are going up, raka kun every time. So you need to take care, and sometimes the parents who are old, they feel that they are a burden to their children. So they just tell their children, take me to an old aged home. I mean, in America, even Thailand is there, Phaya Thai. There is the Ban Khong Keke, you can put them, they stay there. You have to pay the money. Even BTU has, our university has the old age complex there. There are so many senior citizens there. And BTU has got nurses and good service to them. So, yes, our complex is very beautiful complex. So in the evening, I see those old senior citizens walking around, exercising, and a nurse is always there to take care of them. Because they can't stay home. Because their sons, their daughters, everybody's working. They leave very early in the morning, 6 o'clock in the morning, and come back like 6, 7 in the evening, and they're so tired. Who will take care of them? Okay, so that's called a burden. So don't try to be a burden on other people. Number 2, revolt. Revolt means fighting. Oppose. I don't want this. No, I don't want this law. Change the laws. Oppose. Opposition. In the government, we have 2 parties. The ruling party and the opposition party. So the ruling party is the one who runs the government. But the opposition takes care of the dule, take care of the real government. If the government goes wrong, these people say, hey, stop, you did something wrong. So we have 2 parties everywhere. The ruling party who runs the country and the opposition party who waits and sees if you do something wrong. All right, understand please? Okay. Next one, belong to. Belong to, like you belong to which community? I belong to the Roman Catholic. My assistant here, she belongs to the Buddhist community. Understand? So we belong to which community? Okay. Then next one, trust. Should I trust you. I know you'll do it. I trust. I have a feeling you are the right person to trust someone. Then obligation. Obligation means มีต้องทำอันนี้เป็น important. You have to do it. Obligation. My obligation as a teacher is to teach my students very, very well. I should take care of my students, let them learn well, and be sure that they study from me. That's my obligation. Understand, right? So you have to have that obligation and represent. Like for example, in Tavivatana, there will be some candidate who will represent this community, this area, and he'll take care of it. So once again, please, burden, belong to, revolt, trust, obligation, represent. Okay, my students, Mot Pela Kap, and I'll see you again tomorrow, okay, for MPA101. Okay, so take care, have a nice day, and I know that you're going to enjoy the next weekend, long holiday, so get ready to go out somewhere. Okay, Chokdi Kap, and see you again, and Swadi Kap. สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับ
ที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องของการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5